Hello, viewers ho, tuni hi second hand jona ka um kit tan. Tua hi Nu Lun, melhoi tah Chongno. Chi the Sitlhou family, Kikim. MM. Chi khu MM. Aja cha hi aman mi akap le pep siu ama pi ga akisial le le ve. Ve jing uvo viewers ho. Ahi ti hi ahi jeng. Ngou set u chat nau chat jeng ka ve ta. Tuni bazar chu ve jing uvo ahi ti hi ahi jeng e. Hello, hello. Second hand, second hand ga to, 10, 10 te ga bol hono. Ga bol hono, tua hi Molly nu. 20 a jong pe thei, jeng a jong pe thei. Nang a kibol lou ken nang nan kap ning kate. Tua hi. Kap pe. Kap ta. Mi um ting le um, mi um. Tua hi, ama hi, ajo nu ahi e, o, ama ha jon nu. Lim la lo ei pu na he ve. Ama hin an jo de he, hin jo, hin jo. 50, 50, 100, 100. 30. Atah tah in mi hung hen lang 30 in hung kilang o le. Na kijum so de ta chu la. Kikhu khuma. Kem a bol gut lo. Bazar jong mi thip chet. Tuni baby mix ka hon chu ahi e, na ve uvin. Langin, bazar langin ka chi uvin. Hichu numei hi, a me a va di ta chu. Ama jong hin langa hi vlog bol bol jing tai, Kikimin hin ve o. Me ka choh hon pet. Sum na. Ka loinu Chongno. He nu, toi thu chu nei pi o, chun khat. 50 man numei. 50 man chu nin pi le. Nong a ri hi ti na jo ham. Hin le te. Ha? Madam Kikim dit me ka choh hon he. Adap thim ta lheh bou e, viewers ho. Ka pot hi ve uvo. Kei pot. Chi kei pot ahi in. Henge, ka sep ahi. Hello. Hello. Ama hi melhoi tah. Nu melhoi tah ahi ama hi. Thing sit set. Anunga lai a chu ana kivel a hoi a hoi dia viewers ho. Henge, thil joh them pen. He o jong apot a kigot tan. Bazar sung athip chet tai. Kalapar Bazar mukha lou hon ana ve ute. Chu hi ahi in second hand johna lang mi ho kisem gam ta. U Kim jong apot ho akisem chai tan. U Kim hi kengkoh mahajon. Akengkoh jo ho hi ahoi a hoi thei, koi tabang Kalapar Bazar la kengkoh vin nom um le ama koma hi. Nahung kivet thei u man bei cha. U Kim phem kha be chun sei ta. U Kim ni la le YouTube a na lim ani kivet nom. Second hand jo ho mi khat ka sa kan. Aden. Ka loi hon du ho ke ven ni du. Tunia din video hi chan chu tante. Bye bye.